Асӑннӑ хӑми ҫумне чечек ҫыххисем тума сӗнетпӗр. Ӗҫленипе унӑн пултарулӑхне эпир пӗлетпӗр, малалла та вӗренетпӗр ҫапла вӗт. Пирӗн программа тӑрӑх малалла. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Мана Александр Хмелев тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Пирҫырланти культура ҫуртӗнче заведующий пулса ӗҫлетӗп. Эпир халь Чурпай ялӗнче, Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнче. Ак ҫак пирӗн умра кил пулнӑ, ак ҫакӑнта Таня Юн ҫуралнӑ вырӑнӗ. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси. Ак ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫак вырӑнта вӗсен килӗ пулнӑ ӗлӗк-авал. Тин кӑна каласа патӑр пӗр истори пирки ҫав. Пӗр кайнӑ чухнехинчен каласа пар кӑтарасшӑн. Пирӗн таврашра паллӑ халӑхсем нумай. 1922-мӗш, 72-мӗш ҫулта пирӗн таврашра тӗнчери паллӑ кинорежиссер Акира Куросава кино снимать тума килнӗ. Кино ячӗ «Дерсу Узала». И пирӗн патри, пирӗн таврашри пурӑнакан ҫынсем ҫав кинора эпизодсенче те вылянӑ. Историйӗ мӗнле пулнӑ? Акира Куросава ледоход снимать тумалла пулнӑ. Пирӗн инҫе мар кунта. Пӑр кайнине. Пӑр кайнине, пӑр кайнине снимать тумалла пулнӑ. Ӳкермелле пулнӑ. Пӑр кайнине ӳкермелле пулнӑ. Пиртан инҫе мар, Сӑр шывӗ юхса выртать. Икӗ-виҫӗ километрта. И пирӗн патри, пирӗн патра пурӑнакан ҫынсем Акира Куросавӑпа ӳкерме хутшӑннӑ ҫав кинофильмта пӑр кайнӑ вӑхӑтра ӳкернӗ. Колхозри лашасемпе ӳкермешкӗн пӗр пилӗк ҫын хутшӑннӑ ҫав кинора. Ҫав кино эпизочӗ Ирсутала кинофильмра иккӗмӗш пайӗнче иккӗмӗш пайӗнче курма пулать ҫав кадрсене. Юрать. Таня Юн ҫакӑнта миҫем ҫулсем пурӑннӑ вара вӑл? Калаймастӑр? Калаймастӑр, да? Ача вӑхӑтӗнче пурӑннӑ. Ача вӑхӑтӗнче кунта шкула ҫӳренӗ ӗнтӗ вӑл. Шкула кунта ҫӳренӗ, да. Шкула кунта ҫӳренӗ, кайран Етӗрнери реальный училищӗра вӗреннӗ. Ҫамрӑклӑх ҫакӑнта иртнӗ ҫак ялта. Ку, ку Чурпай ялӗ. Таня Юн ҫуралнӑ ял. Это на границе с чем, не помню даже. Какую? Сӑр шывӗнчен инҫех мар виҫӗ ял юнашар ҫыпҫӑнса ларнӑ. Вӗсенчен пӗри Чурпай текенни йӑмраллӑ чӑваш ялӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче 1903 ҫулхи январь 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Татьяна Бурашникова Максимова Кошкинская Тани Юн. Вӑтам хресчен ҫемйинче ӳснӗ хӗрачан ачалӑхӗ ҫӑмӑлах килмен. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усранӑран канма вӑхӑчӗ сахалтарах пулнӑ унӑн. Кӑнтӑрла Сӑр хӗрринче вӑрманта ӗнесем пӑхнӑ, каҫхине вара вӑрмана лашасем пӑхма выртмаллах юлнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ Таньӑна, паллах, вӗрентессишӗн тӑрӑшнӑ. Пӗлӳшӗн ҫунакан хӗрачан вӗренӳ ҫулӗ Пырҫӑлан шкулӗнче пуҫланнӑ. Сцена искусствине вара Палтайра вӗреннӗ чухне юратнӑ, ҫавӑнта пуҫланнӑ та ӗнтӗ актрисӑн пулас ӗмӗчӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси пирки питӗ нумай калама пулать. Вӗҫӗ-хӗррисӗр ун пирки сӑмах питӗ нумай. Паян пирӗн патра пысӑк хӑнасем, вӗсем те, тен, малалла каласа парӗҫ. Сума сӑвать ҫӗршыв сана, кӗтсе тӑрать кашни ялах. Сан ватӑлми чипер сӑнна пӑхса тӑранаймасть ялан. Сана савса, хурса ырра ламран лама ҫӳрет сӑмах. Яту хисеплӗ халӑхра, хисеплӗ пултӑр яланах. Ӑҫта-ши шурӑ кӗҫсем шыва хирӗҫ ишекен? Ӑҫта-ши шурӑ кӗҫсем шыва хирӗҫ ишекен? Ан кунта ҫавӑнта. Паянхи тӗлпулӑва илемлетсе пуҫлакансем Сӗрен халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ тата Каблучок ташӑ ушкӑнӗ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, ял-йыш! Паян пирӗн пысӑк уяв, пысӑк тӗлпулу пирӗн патӑрта аслӑ сумлӑ хаклӑ ҫынсем. Чӑваш кино 90 ҫул тултарнӑ ятпа Тани Юнӑн ҫуралнине пӗрле паллӑ туса пирӗн культура ҫуртӗнче ирттерме шутланӑ. Ҫавӑнпа та паянхи программа илемлӗн иртессе шанас килет. Чи малтанах ман сцена ҫине Артур Владимирович Галкина чӗнес килет. Халӗ вырӑсла каласа паллаштаратӑп. Начальник отдела маркетинговой и культурно-образовательной деятельности Государственной киностудии «Чувашкино» и архив электронной документации Чувашской Республики. Спасибо. Всем добрый день. Действительно, я очень рад вновь находиться на этой земле. Уже четвертый год мы подряд приезжаем на эту землю, Ядринскую землю, на родину Тани Юн, проводим такое мероприятие совместно с администрацией Ядринского района. Это очень хорошо. Я думаю, что эта традиция будет продолжаться и долгие-долгие годы. Вот сегодня я хочу представить фильм, созданный в ноябре 2016 года чувашским телевидением. Он называется «Чувашское кино от истоков до возрождения». Данный фильм на всероссийском конкурсе телевизионных фильмов занял второе место. И это говорит о том, что потенциал у нас в республике наших кинематографистов, людей, которые занимаются кино, очень большой. И то, что фильм занял второе место, об этом свидетельствует. Всем желаю приятного просмотра. Думаю, все, данный фильм всем понравится. А мы на сцену приглашаем главу Ядринской районной администрации Сафронова Андрея Леонидовича. Добрый день, участники сегодняшнего мероприятия. Наверное, символично то, что здесь находятся дети, учащиеся школ, вместе со взрослыми, с представителями делегации из нашей столицы, города Чебоксар. Почему? Потому что взрослые люди, они все помнят, когда учились в школе, нас воспитывали, изучая историю. И правильно мы делаем то, что сегодня вот возвращаемся в очередной раз к тому, что вспоминаем и наших земляков, в частности Тани Юн, и вспоминаем, как у нас рождалась кинематография в Чувашской республике, как это было нелегко, но тем не менее все-таки были сделаны первые шаги и пошло дальнейшее развитие. И детям, детям как бы обращаюсь, я хочу прежде всего сказать, цените то, что есть сегодня. То есть это вот наша история для того, чтобы в дальнейшем уже для себя понять, что можно сделать полезного для Родины и чем можно гордиться в этой жизни. Мы гордимся выходцами Ядринского района, достигшими высоких результатов и в спорте, и в кинематографии, в искусстве, в культуре, в сельском хозяйстве. Это имена, которые мы помним, знаем, и люди, глядя на которых мы можем достичь хороших целей и хороших результатов. Ну и, я так понимаю, раз уж мероприятие традиционное, в следующем году оно будет, скажем так, юбилейное, 115 лет со дня рождения Тани Юн. Я считаю, что мы должны подготовиться более основательно для того, чтобы провести это хорошее мероприятие на хорошем, достойном уровне. Постараемся подготовить интересные какие-то вот, значит, идеи воплотить. Ну и обращаюсь еще раз к вам, желаю вам всем значит, в момент, когда мы прикасаемся к истокам кинематографии, вот, получить для себя много полезной информации, здесь будет много выступающих, и постараться вот для себя понять вот, именно значимость того, что есть у нас такие люди в Ядринском районе. Спасибо большое. Медведев Николай Ильич, директор Государственной киностудии «Чувашкино» и архив электронной документации Чувашской Республики, заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Хисеплӗ Етӗрне ҫыннисем, вырӑсла каласа чӑвашла-и? Чӑвашла-и? Кунта ларӑн та паҫӑртап та чӑвашла пӗлетӗр те. Пӗлтӗр теҫҫӗ, ну чӑвашла вырӑсла калаҫ пӗрле. Малтанах сире ман Шупашкартан килнӗ творчество ушкӑнӗпе паллаштарас килет. Вот, паян эпир сирӗн пата килтӗмӗр. Вара курнӑ пӗлекен телевидени ҫыннисем пур, ӳкереҫҫӗ. Ҫавӑн пек пирӗн делегаци Пӗри вӑл Олег Михайлович пирӗн вӑл Цыпленков экран куртӑр ӗнтӗ. Вӑл чӑваш кинематографисен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ. Пирӗнпе пӗрлех килчӗ паян паллӑ поэтесса, Чӑваш искусствин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, деятелӗ, поэтесса, композитор, певица Светлана Васильевна Азамат. Кунта ӑҫта вӑл пурӑнать? Кунта вӑл. Ҫавӑн пек наци конгресӗ кунта пирӗн. Зоя Аркадьевна Яковлева, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ну, пирӗн Артур Галкин паллашрӑм те, кунта сирӗн пата вӑл тӑтӑшах килсе тӑрать. Пьесине юратса пӑрахнӑ вӑл. Вот, ҫавӑнпа та ҫак мероприятие ӑна пула та тӑрӑшать. Тата наци конгресӗн представителӗ пирӗн вот, Наци конгресӗнче Наци конгресӗ, хамӑр каланӑ наци конгресӗн вӗренӳпе ӑслӑлӑх комитечӗн ертӳҫи. Если вот говорить о чувашском кинематографе, конечно, не называя Тани Юн, это невозможно. Вообще Ядрская земля богатая на таланты в этом плане. Вот. Мы часто тут на Ядринской земле, в Ядрине, на базе училища, ну, раньше ремесленный, теперь это колледж, да, когда всегда проводили мероприятия, кого только там не было. Это память о Николае Дмитриевиче Мордвине как-то вот, приезжала и Наталья Карташова, народная артистка, которая в свое время сыграла роль вместе, роль Дездемоны в Отелло, а Николай Дмитриевич играл Отелло. Поэтому вот в этом плане было в свое время такой у нас момент. Хотели мы организовать кинофестиваль, именно форум всероссийского масштаба артистов кино и театра, посвященный Мордвинову. Была поддержка и со стороны Министерства культуры России. Это был интересный фестиваль был бы. Ну, сейчас потом переиграли, вот, на, назвали Международный Чебоксарский кинофестиваль, это вы знаете, да. Ну, чувашский кинематограф без Тани Юн, без Максима Кошкинского, конечно, их, если их не было бы, вот Светлана Васильевна Азамат в зал зашла. Ирина Витальевна А? Ирина Витальевна Удалова, директор музея. А Ирина Витальевна. Она, значит, директор Чебокса, ну, Кугеси, у нас есть в Чебоксарском районе, Чебоксарский район, директор музея имени Бичурина. Вот в начале 90-х годов в газете «Хыбар» вот, в приложении печатались воспоминания Тани Юн. У нас это в архиве есть. Вот это. Вот действительно, она там рассказывает, как в действительности самой трудно было ей стать кино, вообще актрисой. Вот вы тут рассказывали, мы были сейчас и в деревне, вот на месте их дома, где она росла, выросла, как говорится. Ну, в воспоминаниях пишет, действительно, она воспитывалась в большом труде. Тяжелый был труд, вот тут рассказывали. Но всегда было у нее желание быть актрисой. Но отец не разрешал. Вот. Тогда, по тем временам, чтобы быть актрисой заявлять, это невозможно. Ну, мать поддерживала. Вот это такая мечта, когда она вот перебралась в Ядрин и увидела спектакли с участием Мордвинова. Они тут переплетались как судьбы. И она действительно решила стать актрисой. Ну, вот и в сюжете и рассказывали, что без ее старания, усердия, наставления действительно чувашского кино, кино не было бы. Об этом и сама рассказывает, и в воспоминаниях. Но сам Иоаким Степанович Максим Кошкин так говорил. Отцом чувашского кино он назвал Корычева. Вот тогда был председатель Совета Министров такой был, вот так. Потому что кино создавать без финансовых возможностей это невозможно. Вот, и поэтому буквально несколько заседаний Кабинета министров был тогда, ну, тогда Совет министров, и решили вопрос о выделении средств по созданию первого чувашского фильма. Это был в 25 году еще решали, а в 26 году уже вышел на экраны первый фильм. Создавали аппаратуру, вот опять, кино это технологический процесс очень сложный, нужна соответствующая аппаратура. И а тогда первый чувашский фильм снимали, сняли, из, ну, как выпуск, это совместный выпуск с Севзапкино. Это теперь называется Ленфильм. Вот такой был самый шаг. Но потом уже на второй фильм, вот как Сарбиде, уже действительно попросили финансы где-то там 40 тысяч, что ли, вот так, но кино полностью окупаемым стало. Вот. И тогда, в 90-м году, как раз нынче, вернее, в 2007 году, в 27 году образовался кинотрест. Вот нынче мы будем отмечать 90-летие со дня создания первой такой кинокомпании Чувашии. Ну, Чувашия кино, оно постепенно развивалось, как говорится. Но фильмы перестали выпускаться, потому что все это перевели в Восток кино. Эта киностудия находилась в Ялте, потому что сложно было все это создавать национальные фильмы. Максим Кошкин и сам был недоволен, но, в принципе, вот таким образом своя киноиндустрия чувашская, она закончила свою работу. Ну, фильмы у нас в Чувашии создавались, особенно вот, снимали хронику совместно с студией Казанской кинохроники. У нас в фонде очень много, вот именно под альманахом на Волге Широкой очень много краеведения, летопись. Вот в этом году, и в сюжете тут показали в ролике, Чувашское правительство приняло решение, это буквально в ноябре, переименовать название Государственного архива электронной документации на Государственную киностудию Чувашкино и архив. Они сочетают, как говорится, совместную деятельность. Да. Но создавать киностудии действительно нужна необходимые ну, большие финансы. Создавать студию это не так-то просто. Соответствующая аппаратура нужна, соответствующие кадры. В республике, хотя я говорю, мало еще кадров соответствующих, квалифицированных, которые закончат специальное кино э, заведение. Вот. Поэтому задача нашей киностудии, задача от Министерства культуры в этом плане поддерживает, вот, и ищет финансовые возможности как-то все это ну, на профессиональном уровне надо киностудию создать. Но главная цель этой киностудии, конечно, это создание летописи нашей чувашской земли, Создание вот фильмов, посвященных как-то вот именно галерею портретов выдающих людей наших. Вот. Вот это одна из главных задач. Ну, конечно, участвуя в творческих проектах, создавать и чувашские фильмы. Но сейчас и коммерческие киноорганизации есть, это уже общий, как говорится, вопрос. Вот, вот над такими задачами на данном этапе Чувашские киностудии работает. Буквально немного времени, но тем не менее, вот уже пока вот на энтузиазме творческом создавались уже некоторые фильмы. Вот вчера тоже вот ночью мы работали до поздней ночи, поскольку вот завтра у нас будет э, торжественное мероприятие, посвященное юбилею Хузангая Петра Петровича. И вот мы как раз создавали уже 10-минутный ролик-фильм. Так что работа она пошла. Будем надеяться, что придут новые кадры, новые творческие силы. И вот чувашского кино, который начали в свое время, ваша землячка Таня Юн, вот, Максим Кошкинский, найдет свое будущее и будет конкурировать, что ли, на международном уровне. Вот на, хочется надеяться на это. Спасибо вам. Олег Михайлович Цыпленков. Есть. Председатель Союза кинематографистов Чувашской Республики. Ыркаҫ, телейлӗ эсир халӑх, мӗншӗн тесен сирӗн ялта тепӗр ҫуралнӑ, ӳснӗ тата пӗтӗм чӑваш тӗнчине чи ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ Таня Юн киноактриса. Пӗрремӗш пулма яланах вӑл питӗ хисеплӗ, анчах та ҫӑмӑл мар. Вот Таня Юн сирӗн пулнӑ пӗрремӗш, вӑл ӗмӗрлӗхе тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Эпир унпа мухтанатпӑр, аса илетпӗр. Анчах та халӗ калаҫу ун пирки мар. Паянхи кун пирӗн мӗн тумалла, ҫавӑн пирки калаҫасшӑн. Вот Тимӗре ӗнтӗ сирӗн район пуҫлӑхӗ каларӗ, тепӗр ҫул Таня Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Унӑн мӑшӑрӗ Максим Кошкинский ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет тепӗр ҫул. Вот мӗнпе эпир кӗтсе илетпӗр-ха ҫавна? Эпир вӗт вӗсен умӗнче питӗ пысӑк парӑмлӑ чӑвашсем. Вӗсем мӗнле йывӑр вӑхӑтра тӗнче шайӗнче ӗҫсем кӑларнӑ, кӑтартнӑ Америкӑра та, Европӑра та, Азире те. Кайран унӑн ӗҫӗсене пӗтернӗ, вӗсене тӗрмене хупса хунӑ ҫавӑншӑн. Эпир халь хамӑр парӑма туятпӑр-и туймастпӑр-и вӗсен умӗнче? Мӗншӗн Шупашкарта, сӑмахран, Таня Юн урамӗ ҫуккӑ? Мӗншӗн Шупашкарта Максим Кошкинский тата Таня Юнӑн палӑкӗсем ҫуккӑ? Вӗт ӑна вӗсем тӑваймаҫҫӗ халь, вӗсем вилнӗ, вӗсем хӑйсен ӗҫне тунӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Халь пирӗн тумалла ҫакна, чӗррисен. Эпир ӑна тумасан пире намӑс пурӑнма ҫӗр ҫинче. Ҫавӑнпа та вот я обращаюсь к главе администрации района, да, вы правильно сказали, что 115 лет. Наверное, надо создать инициативную группу, да, по созданию памятника Тане Юн в Чебоксарах. Также мы ставим вопрос, чтобы этот памятник стоял в сквере имени Тани Юн и Максима Кошкинского. Мы место вроде бы подобрали, на наш взгляд, общественность. Это рядом с Чувашским драмтеатром. Помните, там кафе театральное было, да, вот такой уютный уголок там есть. Вот как бы его создать, там разбить парк или сквер Тани Юн и Максима Кошкинского и поставить бы им совместный памятник. Они же супруги, да? Это очень было бы приятно да, для всей общественности, и мы в какой-то степени, наверное, отдали бы дань памяти, да, уважения этим выдающимся деятелям чувашского кино. Вот я призываю войти в состав вот этого инициативной группы, конечно, руководство Ядринского района. У вас из вашего района есть люди, которые занимают самые высокие посты Чувашской республики, да? Вот есть люди, которые располагают немалыми финансовыми средствами, что немаловажно. Я думаю, вы подберете вот этих людей и уже вместе, да, вот не буквально с завтрашнего дня надо начать эту работу для того, чтобы успеть пройти все вот эти процедуры, да, бюрократические. Для этого требуется время, терпение, желание. И чтобы в следующем году мы уже 115-летие Тани встречали в сквере да, их имени, открывали бы их памятник. Вот такая у нас мечта. Вот. Ҫавӑн пекех Николай Ильич калар ӗнтӗ пирӗн киностуди мӗнле ӗҫсем тумалли пирки. Хальлӗхе ӗнтӗ чӑнах та хӑй вӑхӑтӗнче эпир чӑваш кинона чӗртсе яракансем хушшинче, йӗркелесем хушшинче Максим Кошкинскипе Таня Юнсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑхне ҫав вӑхӑтра ертсе пынӑ ҫынсене аса илетпӗр пулсан, Мӗншӗн тесен вӗсем укҫа-тенкӗ паман пулсан, вот кунта каларӗҫ кинора выҫлӑх хыҫҫӑн терӗҫ. Выҫлӑх эпир халь выҫлӑх тетпӗр те питӗ ҫӑмӑл. Туймаппӑр мӗнле вӑл выҫлӑх пулнӑ 22-мӗш 24-мӗш ҫулсенче. Питӗ йывӑр пулнӑ. Эп ҫавна кӑна калатӑп. Вот, тен, пӗтӗренсе калама та юрамасть пуль. Анчах та выҫлӑх ҫавӑн пек йывӑр пулнӑ, ҫынсем хӑйсен ачисене ҫинӗ. Пӗлетӗр эсир? Вот пӑхаҫҫӗ, миҫе ача пирӗн. Пӗри чирлӗскер, вот ҫакна ҫиетпӗр. Вара ыттисем чӗр юлаҫҫӗ. Вот мӗнле выҫлӑх пулнӑ. Эпир халь питӗ ҫӑмӑл калатпӑр, выҫлӑх тетпӗр те, пӗтӗмпех туймаппӑр та, сисмеппӗр те. Эпир тутӑ халь, аттен тесе тумлантарать, тӑхӑнтарать. Ҫав выҫлӑх вӑхӑтӗнче пурпӗрех пирӗн патшалӑх укҫа-тенкӗ тупнӑ. Эпир чӑвашсем ӗнтӗ хамӑрӑн патшалӑх киностудине йӗркелесе яма пултарнӑ. Халь те ӗнтӗ иккӗмӗш хут ҫак ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх киностудине йышӑннӑ чухне эпир чӑн малтанах хамӑрӑн республика ертӳҫисене аса илетпӗр. Мӗншӗн тесен Михаил Васильевич ырӑ кӑмӑллӑ пулма пулнӑ пулсан, Константин Геннадьевич Яковлев пирӗн ӗнтӗ культура министерстви унӑн тӑрӑшлӑхӗ пулман пулнӑ пулсан, эпир патшалӑх шайӗнче ҫакӑн пек хут ҫинче ҫакӑн пек документ паллах йышӑнаймастӑмӑрччӗ. Пыки пысӑк ӗҫ турӗҫ вӗсем, хуть те мӗн чухлӗ ӗмӗр иртсе кайӗ пулин те, анчах та пулас историксем яланах калӗҫ. Михаил Васильевич Игнатьев вӑхӑтӗнче, Яковлев Константин Геннадьевич вӑхӑтӗнче чӑваш кино студийӗ тепӗр хут чӗрӗлсе тӑнӑ тесе. А сире мӗн каласшӑн, ачасем? Паян эпир савӑнатпӑр Тани Юн ялӗнче пулнӑшӑн. Ҫав вӑхӑтрах хурланатпӑр та. Хурланатпӑр мӗншӗн? Эпир ачасем сире вӑрҫасшӑн мар. Ашшӗ-амӑшне ӳпкелесе каласшӑн. Мӗскер хӑтланатӑр-ха ӗнтӗ? Ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ вӗт. Намӑс мар-и сире? Ачасене вырӑсла вӗрентетӗр мӗн пӗчӗкрен. Паллах, ачасем пӗлмелле икӗ-виҫӗ чӗлхе, никам та тавлашмасть. Митта каланӑччӗ, Хусанкай пӗр чӗлхе вӑл, пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ. Паллах, пӗлмелле, чӑваш чӗлхи, вырӑс чӗлхи, акӑлчан, нимӗҫ чӗлхи, мӗн чул чӗлхе нумайтарах пӗлет ача, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах, анчах та чӑн малтанах тӑван чӗлхене пӗлмелле. Вот эпир ҫакӑн пек кино ӳкересшӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн вилӗмӗ пирки. Иван Яковлевич Яковлев пӗлетӗр-ха ӗнтӗ. Иван Яковлевич Яковлев хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫичӗ-сакӑр чӗлхе пӗлнӗ. Чӑвашла, тутарла, вырӑсла, акӑлчанла, французла нумай пӗлнӗ вӑл. А вилес умӗн пӗтӗм чӗлхене манса каять вӑл, чӑвашла кӑна пӗлет. Вот пӑхӑр халь, Иван Яковлевич Яковлев вӑл историре пулнӑ вӑл, чӑн пулнӑ япала, вилес умӗн, вӗт яланах класс, вилес умӗн ачусем сана пулмасан пӗр стакан шыв та памаҫҫӗ теҫҫӗ, лайӑх-ха юлашки. Яковлев шыв ыйтать ачисенчен. Чӑвашла, ытти чӗлхе манса кайнӑ. Ачисем ӑнланмасть чӑвашла. Тӑраҫ, мӗн каланан? Что ты говоришь, папа? Шыв. Ӑнланмаҫҫӗ. Нимӗҫле ыйтаҫҫӗ, французла. Темле чӗлхепе те ыйтаҫҫӗ. Вӗсем пӗлес килет, ашшӗ килет. Ашшӗн кӑмӑлне тумалла-ҫке, вилес умӗн. Вӑл ӗмӗрлӗхе ҫылӑх вӗсене тӑрса юлать. Ашшӗн юлашки ыйтуне вӗсем пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Тем тума та хатӗр, ӑнланмасть ашшӗне. Ашшӗ чӑвашла калать вӗсене. Вара вӗсем ӑнланса илеҫ ку чӑвашла калать тесе. Вара пӗри аса илет. Мускавра тет пирӗн ялтан чӑваш ялӗнче пӗр ҫын килнӗ, атя-ха ҫавна илсе килер. Ун патне чупса каяҫ. Ӗнтӗ эп чупса каяс тесе калатӑп тет. Мӗнпе каяҫ ӗнтӗ урапапа ӗнтӗ, мӗнпе. Илсе килеҫ, килнӗ ҫӗре Яковлев вилсе кайнӑ. Вот ҫав пек ан пултӑр сирӗн те. Халь ӗнтӗ мӗнле лайӑх хитре ташларӗҫ ташӑ ушкӑнӗ, маттур хӗрачасем. Тата мӗнле хитре ачасем сирӗн. Халь кашнийӗшне фотоаппарата ӳкерсе тухрӑм, ик кун пек лараҫҫӗ вӗт вӗсем. Ҫвяттуйсем, сӑнӗсем. Куҫӗсенче мӗн чухлӗ ӑс-тӑн. Вӗсенчен халь пластилин пек, вӗсенчен такам та тума пулать. Эсир вӗсене вырӑс тӑватӑр, чӑваш тумастӑр. Ну, ашшӗ-амӑшӗ кӑшт намӑс пулмалла сирӗн. Таня ялӗнче тесӗр пурӑнатӑр. Вырӑсла калаҫаҫҫӗ, эп калатӑп. Э, ташлаҫҫӗ мӗнле хитре. Ташӑ ячӗ юлашкинчен чӗре ҫурӑлса кайрӗ. Каблучок. Мӗскер чӑвашла? Сӑмах тупайман ят пама чӑвашла. Мӗн вӑл каблучок? Тата урӑххи тупаймарӑм ят тата ҫав пекрех мӗнле пулсан. Эп кӑна ӗнтӗ эсӗ ӑнланӑ. Ҫак эпир паллах тен каламалла та, анчах та яланах ӗнтӗ тутарла шулай-шулай тесе те пурӑннипе кӑна мар ӗнтӗ. Кӑшта пулса ҫак проблемӑсене те каламалла ҫавлаччӗ. Кам пире чӑрмантарать хальхи вӑхӑтра ачасене чӑвашла вӗрентме? Кам пире хӑй вӑхӑтӗнче вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫак Ҫӗпӗре янӑ? Халь ирӗклӗ патшалӑхра пурӑнатпӑр эпир. Ҫалаҫҫӗ. Пирӗн, калӑпӑр, Путин Владимир Владимирович тун пирки калать. Яланах кашни халӑх хӑйӗн чӗлхипе калаҫма ирӗклӗ. Республикӑра икӗ патшалӑх чӗлхи. Пур енӗпе те ирӗк панӑ пирӗн патшалӑх. Хамӑртан кӑна килет. Пире никам та ӗҫ каламасть. Никам та хӑратмасть. Астӑвӑр, ун пирки ан калаҫӑр, сире Ҫӗпӗре ярас тесе. Тем те калама пулать-ха пирӗн. Хамӑртан кӑна килет. Ҫавӑнпа та чӗнсе каласшӑн ӗнтӗ. Паянхи кун Эсир ҫавӑн пирки те манса ан кайӑр. Таня Юнсем, Максим Кошкинскисем тата мӗн чухлӗ пирӗн ҫынсем халиччен хамӑрӑн асаттесем, асаннесем пирӗн хамӑр чӗлхене илсе килсе пире панӑ эстафета патакӗ пек. Ҫак эстафета патакне эпир халь кама паратпӑр? Кам пиртен ӑна илет ҫав патака? Кам илекен эпир хамӑрӑн ҫуратмалла, хамӑрӑн чӑваш тумалла. Ҫавӑн пирки манса ан кайӑр. Уяв киле сире. Атьӑр тепӗр ҫула Етӗрнесемпе пӗрле, ӗнтӗ каларӑм, пӗрле ӗҫлесе Таня Юн 115 ҫулне чыслӑн чи ҫӳллӗ шайра кӗтсе илер. Далее у нас выступят члены Чувашского национального конгресса Яковлева Зоя Аркадьевна, телережиссер, сценарист, оператор, член Союза журналистов России, руководитель информационной службы Чувашского национального конгресса, заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Ырӑ кун пултӑр. Кунта пирӗн Олег Михайлович питӗ вӑйлӑ вӑрҫсах калани тӗрӗсех чӑнах та. Кашни ялсене ҫӳресе ҫӳретпӗр те эпир час-часах чӑвашла калаҫманни пире питӗ кӳрентерет. Эпӗ Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленипе тата мана ҫав тӑван чӗлхене манса кайса пыни чуна ыраттарать чӑнах та. Айтӑр-ха чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑвашла ӑнланаҫҫӗ пурте, чӑнах та. Ма вара эпир вырӑсла калаҫса лармалла? Тӑван чӗлхепе калаҫма май пур чухне. Эп мӗн каласшӑн? Етӗрне ҫӗрӗ маншӑн вӑл ют мар. Эпир, эпӗ 20 ҫул яхӑн ӗнтӗ, 20 ҫул темелле ӗнтӗ, Чӑваш наци телевидени, Чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир ҫак Сӑр хӗрринче питӗ нумай илемлӗ киносем, илемлӗ художественнӑй фильмсем темелле ӗнтӗ ӳкернӗ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗпе пӗрле эпир питӗ нумай пиллӗк сери таран киносем ӳкернӗ пӗр кашни ҫул килсе ҫулла июль уйӑхӗнче вуншар кун пурӑнса Сӑр хӗрринче питӗ нумай хитре вырӑнсене палӑртса хӑварнӑ вӗсем киносенче юлнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа эпир Максим Кошкинский Тани Юн ӗҫне малалла тӑснӑ тесе шутлатӑп. Эпир ӑна чӑваш киновӗ пулнӑ вӑл. Эпир 95-мӗш ҫултан эпир чӑваш, ой, чӑваш телевиденинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнтан эпир питӗ нумай пӗр 20 ытла Фильм ӳкернӗ вӗсем чӑваш телевиденинче фондра упранаҫҫӗ, вӗсене курма пулать. Шел, чӑваш телевиденинче халь пирӗн эфир вӑхӑчӗ сахаллипе вӗсене кӑтартма май ҫук. Халь пирӗн вӗт чӑваш кино пулса кайрӗ. Чӑваш кино архивне куҫсан вӗсене курма май пулӗ тесе шутлатӑп. Вӗсем япӑх фильмсем мар. Питӗ професси шайӗнче тунӑ фильмсем. Эпӗ ӗнтӗ Чӑваш наци конгресне куҫнӑ пулсан та чӑваш фильмӗсемпе ӗҫлеме пӑрахман. Эпир пӗлтӗр Чуваш сибирским характером термӗр-ха ӗнтӗ Пӗтӗм Раҫҫей култӑр тесе ҫав фильма ӳкертӗмӗр ӗнтӗ Владимир Александрович Васильевпа пӗрле 40 минутлӑ. фильм Ҫӗпӗр чӑвашсем ҫинчен ӳкернӗччӗ. Иртнӗ ҫулхи май уйӑхӗнче кайса ӳкертӗмӗр. Белоруссине, Гродно хулине кайса килтӗмӗр. Шагнувший бессмертие вот Етӗрнере пурӑннӑ Волков подпольщик ҫинчен. Вӑл Етӗрнере, сирӗн Етӗрне хулинче пурӑннӑ ӗнтӗ ҫав Етӗрнере сирӗн те масло, мӗнле молочный мӗскерччӗ-ха ӗнтӗ ятне аса илмерӗм. Ҫавӑнта пурӑннӑ вӑл. Эпир унта кадетсемпе те тӗл пулнӑччӗ. Питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ япаласем пулӗҫ ҫак фильмра та. Кӗҫех ҫак фильм тухать эфира. Чӑваш наци телевиденипе. Чӑваш наци телевидени халь, сӑмах май каласан, шутлӑ кунсем юлчӗҫ, спутник ҫине тухать. Вара пурте тӗнчипе пирӗн Чӑваш наци телевидени курма май пулӗ. Ҫавӑн пек кӑсӑклӑ чӑвашла фильмсем пирӗн пурин тӗнче шайӗнче пурте курма пултарӗҫ тесе шутлатӑп. Ну, тӗлӗнмелле чӑнах ҫак сӑваплӑ вырӑн маншӑн вӑл час-час килсе ҫӳреп пулсан та яланах килсен ҫакӑнта эпӗ тӗлӗнетӗп. Мӗнле ҫутҫанталӑкӗ хитринчен, мӗнле ҫыннисем лайӑххинчен, тӗлӗнмелле тарават пулнинчен. Яланах ҫапла пулӑр, Тани Юнӑн ырӑ ятне асра тытса, упраса пурӑнӑр. Чӑвашла калаҫӑр, ачасем. Тавах. Приглашаем председателя секции учителей чувашского языка и литературы при Ассоциации учителей Чувашии, член Комитета по образованию и науке Чувашского национального конгресса, почетный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный учитель Чувашской Республики Никифоров Геронтий Лукьянович. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Курма сире хавас. Эпӗ Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ ӑслӑх комитечӗн ертӳҫи тата Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен учитель секцийӗн председателӗ. Мӗн калас, пӗрремӗшӗ пысӑк тав. Вот ман ачасемпе уйрӑммӑнах курса калас килет, мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра тӑван чӗлхене, тӑван литературӑна вӗрентес ыйту ҫивӗч тӑрать. Халь эпир вӗренӳ министерстви тата вӗрентӳ институчӗ хушнипе тӑваттӑн шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературӑна вӗрентессин ӗҫне программа ҫыратпӑр. Ҫав программӑн тӗп тӗллевӗ те вӑл шкулсенче чӑваш чӗлхин литературине вӗрентессине лайӑхлатасси. Паллах, ҫав программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн ҫӗнӗ кӗнекесем тухмалла, ҫӗнӗ ярӑмсем. Кунта ман пайташ учительсем пур, ӗҫтешсем. Тӑван литературӑпа халь пирӗн Надежда Григорьевна Иванова ҫырса пырать. Халь ҫӗнӗрен чӗн ярӑмсем тухаҫ. Пирӗнпе пӗрле ӗҫлет хисеплӗ пӗлекен Станьял Виталий Петрович, вӑл та ҫав ӗҫе хутшӑнчӗ. Елена Викторовна Енька, тӑван ен культурин авторӗ. Кӑҫал март 2016 ҫулта эпир чӑвашлӑх аталантаракан чылай шкул республикӑра ирттертӗмӗр. Ҫав ӑмӑртӑва сирӗн районтан темшӗн пӗр шкул та хутшӑнмарӗ. Ӑмӑртӑвӗ лайӑх иртрӗ. Малтан район шайӗнче иртрӗ вӑл, кайран республика шайӗнче. 17 шкул тухрӗҫ. Ҫав 17 шкултан пилӗк шкул ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ. Пӗри вӑл Шупашкар хулин вуннӑмӗш шкулӗ, иккӗмӗш вырӑнсем Йӗпреҫ районӗн Пучинке шкулӗ, ӑна илтнӗ пулсан маттур шкул пур, тата Шупашкар хулин вӑл шкул, виҫҫӗмӗш шкул вара Калайкасси шкулӗ тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей. Унсӑр пуҫне тата эпир ҫулсерен шкул ачисемпе ирттеретпӗр Ҫӗнӗ хум ятлӑ вӑл. Сӑвӑ, пьеса, калав ҫыракансен конкурса астӑватӑр пуль. Эпӗ 30 ҫул ӗҫлерӗм Шупашкар хулин Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче. Унта ирттереттӗмӗр чипер букварьтен илемлӗ литература ҫити Георгий Иванович Красновпа ентеш вӑл. Йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Мӗн калатӑр? Шкул ачисем вот сӑвӑ, калав ҫыракан ача вӑл, хаҫат-журнал вулакан ача вӑл усал ӗҫпе каймасть, тӳрӗ ҫулпа каять. Ҫавӑнпа ҫырӑр. Тата унсӑр пуҫне эпир халь Саман журналпа питӗ туслӑ ирттертӗмӗр акӑ. Петӗр Хусанкай ҫӗрте вунӑ ҫул ҫитнӗ ятпа пысӑк викторина конкурс 200 ытла ӗҫ килчӗ. Ҫав ыйтӑвӗсене хуравланӑ, интернетра тупнӑ. Апла пулсассӑн пур пин ҫамрӑк маттур ачасем. Сире эпир ҫав ӗҫе яштарма ыйтатпӑр. Как килес ҫитес вӑхӑтра Федор Павлович Павлов ҫуралнӑранпа ҫӗрте 25 ҫул ҫитет. Вӑл авӑн уйӑхне пулать, эпир те ҫав пысӑк ӑмӑртӑва пуҫарса яратпӑр. Тантӑш хаҫат ҫырӑнса тӑрӑр, Саман журнала ҫырӑнӑр, мӗншӗн тесен пӗтӗм эпир ҫав куне унта вырнаҫтаратпӑр. Пирӗн хисеплӗ президент Николай Федорович Угаслов ҫак чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине аталантарас ӗҫе йӗркелесе пырать. Халь эпир кӑҫал 2007 ҫула халӗ план йышӑнтӑмӑр, ӗҫ пирӗн пырать, ҫавӑнпа Эпир сире яваплатпӑр. Ҫав пирӗн шкул ӗҫӗнче ӗҫлекен ӗҫченсене те тӗрлӗ ӑмӑрту конкурсне ачасене хутшӑнтарӑр. Мӗншӗн тесен ӑс-тӑн ӑҫта ҫивӗчленет, паллах, ҫав ӗҫре. Паян эпир Таня Юн тӑрӑхӗнче, эп кунта халь пуҫласа килтӗм. Ман та пӗрле вӗреннӗ кунта пирӗн Борис Чиндыков, сирӗн ялтан вӑл, кӳршӗ ялтан, а ҫак ялтанах-ха вӑл. А, Палтайра. Сергей Павлович Юсков Атикассинчен пире вӗреннӗ. Ҫавӑнпа Таня Юн кунта ҫӳренӗ, чупнӑ, ӳснӗ вырӑн пирӗн сӑваплӑ. Эпир пуҫ тайрӑмӑр. Пысӑк тав сире. Приглашаем Удалову Ирину Витальевну, директора музея «Бичурин и современность» Чебоксарского района, заслуженный работник культуры Чувашской Республики, член комитета «Чувашская женщина» Чувашского национального конгресса. Хисеплӗ Етӗрне халӑх ҫыннисем, ҫав тери паян сирӗн патӑрта кӑмӑллӑ пулма Кун пек районсенче хамӑрӑн ҫуралса ӳснӗ ҫынсене чыс та хисеп тӑвасси пирӗн вӑл тӗп тӗллевсенчен пӗри. Музей ӗҫченӗ пулнӑ май эпӗ ӑна ҫав тери питӗ паха ӗҫ тесе хаклатӑп. Эпир ун пек ҫынсемпе мӑнаҫланмалла, мухтанмалла. Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсенчен сире питӗ хӗрӳллӗ салам ҫак уяв ячӗпе Шупашкар район ҫыннисенчен тата Бичурин тата паянхи самана музей ӗҫченӗсенчен сире илсе ҫитертӗм питӗ хӗрӳллӗ салам. Пирӗн кӑҫалхи ҫул Михаил Васильевич Игнатьев Республика Пуҫлӑхӗ указӗпе килӗшӳллӗн ашшӗн тата амӑшӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Таня Юн ҫинчен, унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен панипӗр нумай калаҫрӑмӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн манса каймалла мар, вӑл анне пулнӑ пултаруллӑ, хӑватлӑ хӗрарӑм. Ҫавӑнпа та пирӗн кӑҫалхи ҫул тен тата та тимлӗрех пӑхмалла ҫемьери хутшӑнусене. Анне вырӑнне пирӗн пурнӑҫра, аттен вырӑнне. Ачасем хушшинче те кӑҫалхи ҫул питӗ ҫемьери ырӑ тӗслӗхсене ҫирӗплетес тесе нумай тӗрлӗ енлӗ конкурссем, ӑмӑртусем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ачасене питӗ хутшӑнма чӗнес килет. Тата та хамӑр аннесем ҫине вӗсен ырӑ тӗслӗхсене курса, арҫын атьсем хӑйсен ашшӗсен ырӑ тӗслӗхӗсене курса пултаруллӑ та маттур чӑваш ачисем ӳсессе питӗ шанас килет. Ҫавӑн пекех ҫак майпа усӑ курса ман каласа хӑварас килет, кӑҫал пӗрремӗш чӑваш академикӗн Никита Яковлевич Бичурин ҫуралнӑранпа 240 ҫул ҫитет. Май пулсассӑн Шупашкар район тӑрӑхне сире пырса курма чӗнсе хӑварас килет. Пырса курӑр пирӗн музея. Эпир яланах хапӑл кӗтсе илме тӑрӑшӑпӑр сире. Сирӗн тӑрӑхри ачасем эпир йӗркелекен конкурссене Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурсра хутшӑнса ҫӗнтернӗ тӗслӗхсем те пулнӑ. Кӑҫал вӑл конкурс пирӗн уже улттӑмӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та ҫак пирӗн ӑмӑртура, конкурсра хутшӑнасса. Етӗрне ачисене питӗ шанас килет. Тепӗр хутчен сире уяв ячӗпе. Приглашаем Азамат Светлану Васильевну. Ну, надеюсь, вы ее все знаете. Поэт, композитор, певица, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики, заслуженный работник культуры Ульяновской области, научный сотрудник Чувашского национального музея Чувашской Республики. Ырӑ кун пултӑр. Чӑннипех те хама паян ҫав тери лайӑх туятӑп. Ман ӑшра темскер ӑш вӑркать, лайӑххӑн вӑркать, ӑшшӑн вӑркать, чуна темскерле ҫӗнӗ варкӑш вӗҫсе кӗнӗ пек. Мӗншӗн тесен ҫак сывлӑшпа Таня сывланӑ. Ҫак сывлӑшпа вӑл ӳссе, хӑватланса, пуянланса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пӗлекен ҫын пулса тӑнӑ. Вӑл пирӗн Иоаким Степанович Максимович-Кошкинскин арӑмӗ пулса ӑна чӑваш кино ӳкерме, чӑваш кино ӗҫне йӗркелеме пултаракан ҫын пулса тӑнӑ. Унӑн тӗлӗнмелле хитре кӗнеке. Иртнӗ кунччен ҫулсем. Тӑвансем, ачасем, эсир ҫакӑнта вот ларатӑр, пире итлетӗр, анчах та вуланӑ эсир ҫав кӗнекене. Тархасшӑн вулӑр, малтан пуҫласа вӗҫне ҫитиччен. Унта эсир вӑл мӗнле ҫын пулнине, мӗн ачаран пуҫласа ватӑличчен мӗнле ҫын пулнине веҫех пӗлетӗр. Вара чӑннипех те чӑваш халӑхӗ ҫапла калать: Ҫын пуласси тет, ачаран тет, лаша пуласси тет, тихаран тет. Лаша тенӗрен вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ хӑватлӑ хӗрача пулнӑ. Вӑл каччӑсемпе пӗрле, ачасемпе пӗрле лаша пӑхма ҫӳренӗ, кӗтӳ пӑхма ҫӳренӗ, лаша ҫине утланса ҫӳреме пултарнӑ хӗрача. Кайран вӑл хӑйӗн Хура юпа кинофильмӗнчен ҫавна палӑртать, кӑтартать, ага Вот тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ. Вот ҫавӑн пек ҫынсенчен вӗренмелле эпир. Чипер, йӗркеллӗ ҫынсем пулма ҫамрӑксен тата ачасен. Ман алӑра икӗ кӗнеке. Вӗсем эп ҫырса кӑларнӑ кӗнекесем. Пӗри «Чунтан, чунтан, чунтан» ятлӑ, тепри «Малышня». Эпӗ ҫак кӗнекене пӑхаса хӑваратӑп Палтайри шкул ачисене тата унта вӗрентекенсене. Мӗншӗн тесен Таня Юн Палтай шкулӗнче вӗреннӗ. Ҫапла ӗҫлӗ. А? Унта та вӗреннӗ, кунта та вӗреннӗ. Библиотекада. Юрать. Ҫак кӗнекере ман ҫав пек йӗркесем пур. Ман сире вуласа кӑтартас килет. Чун шайӗнче вӑл юрату, чун шайӗнче. Ҫук кӗвӗҫӳ, ҫук кӳренӳ ун ҫумӗнче. Ҫатӑрлатса ҫунсан та ӑшӑтать. Этемшӗн чун тӗрекӗ шутланать. Чӑн юрату вӑл лӑпкӑ, каҫаруллӑ, илемлӗ те татуллӑ, ҫыпӑҫуллӑ. Чун шайӗнче вӑл юрату, чун шайӗнче. Ман пуҫӑм тайӑлать ун умӗнче. Ман пуҫӑм ҫӗкленет ун умӗнче, юратӑвӑм тӗлӗнмелле тӗнче. Вӑт Таня Юн пек пулма, Максим Кошкин пек пулма, паллах, юратмалла пӗр-пӗрне. Вӗсем пӗр ҫемье пулса, пӗр-пӗрне юратса хисеплесе питӗ пархатарлӑ пурӑнса ирттернӗ хӑйсен кун-ҫулне. Ахальтен мар вӗсем хӑйсен пӗртен-пӗр хӗрне те Изида ятлӑ панӑ. Тӗлӗнмелле, вӗсем халӑх историне пит пӗлнӗ. Вӗсем питӗ нумай вуланӑ. Ҫавӑнпа вӗсем кӗнекесем те ҫырса хӑварнӑ, куҫарусем те тунӑ. Пур енӗпе илсессӗн те вӗсем ҫав тери тӗплӗ ӗҫленӗ. Кӗнекесене парса хӑваратӑп, тытӑр тархасшӑн. Ӗнтӗ ман каламалли нумай, анчах та малалла мӗн калассине эпӗ юрӑсемпе калатӑп. Килӗшетӗр-и? Тархасшӑн. Таньӑн кунта Василий Кошкинский унта ҫуралнӑ. Аякра, чӑваш тӗнчин икӗ хӗрринче ҫуралнӑ вӗсем, ӳснӗ, пӗрлешнӗ. Иккӗшӗ те хӑйсен тӑван ялӗсене манса кайман. Кайсан Унтан тата шутласа пӑх, унтан тата шутласа пӑх. Ху камран уйрӑлнине, ху камран уйрӑлнине. Лаша ҫине ларсассӑн та, лаша ҫине ларсассӑн та, каян та каян иккен, каян та каян иккен. Ҫаврӑнайса ай пӑхсассӑн, ҫаврӑнайса ай пӑхсассӑн, тӑван ял юлать иккен, тӑвансем юлаҫ иккен. Инҫе, инҫе ял юлать. Инҫе, инҫе ҫул ыртать. Пурнӑҫ ҫулӗ вӗсене таҫта илсе ҫитернӗ. Ӗнтӗ ман сире ман сире ку чӑваш халӑх юрри пулчӗ. Манӑн чӑваш халӑх юрри майлӑ ҫырнӑ тепӗр юрӑ пур. Ҫак юрран те эп кунта килнӗ килмен ыйтрӗҫ манран. Телевизорпа илтнӗ те ҫынсем эп ҫак юрра юрланине, ҫак юрра юрлама ыйтрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ юрӑ манӑн вӑл пулатчӗ. Тӑван лайӑх ятлӑ юрӑ. Чӑнах та тӑван лайӑх. Хамӑр лайӑх пулсан тӑван та лайӑх. Тӑван лайӑх пулсан хамӑр та лайӑх. Ҫӑлкуҫ тӑршшӗ таран ҫӑла сурма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Алла тытнӑ алтара та ҫапса ватма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Кӗрекене ларсассӑн та кӑмаль шукӑль пултари. Пӗрне-пӗри сума суса шӑкӑлтатса ларари. Пӗрне-пӗри кӑмӑл туса шӑкӑлтатса ларари. Ой-яр-ай-яй, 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 ой-яй-яй-яй. Ой-яр-ай-яй, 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 ой-яй-яй-яй. Унталла та, кунталла та, утмалла та, чупмалла. Тӑван пире пӑрахсан та кам куҫӗнчен пӑхмалла. Тӑван пире пӑрахсан та кам куҫӗнчен пӑхмалла. Автан автан шӑпчӑк юрлать, тул ҫутӑлнӑ вӑхӑтра. Йӑмӑртатса куҫҫуль юхать пӗччен ларнӑ вӑхӑтра. Йӑмӑртатса куҫҫуль юхать пӗччен ларнӑ вӑхӑтра. Ой-яр-ай-яй, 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 ай-яй-яй-яй. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Питӗ пысӑк тав сире, ҫавӑн пек хапӑл туса лайӑх кӗтсе илнӗшӗн. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Тата Таня Юнпа Максим Кошкин йӗркеленӗ ӗҫ малалла аталанса пытӑр. Пирӗн пата Чӑваш наци музейне пырса ҫӳрӗр. Пирӗн патӑрта та курмалли, итлемелли, хавхаланмалли ҫав тери нумай. Тавах сире! У нас сегодня в гостях артисты Чувашского государственного академического драматического театра имени Константина Иванова, заслуженные артисты Чувашской республики Сергей Петрович Иванов и наш земляк из деревни Лапрагасы Петр Петрович Садовников. Сценка из спектакля «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш». Шупашкартан ҫитсессӗн чӑтаймарӗ, тӳсеймерӗ, кӑшкӑрса ячӗ. Пӗр тӗлтрен ҫӗлетӗп, тепӗр тӗлтрен ҫӗтӗлет. Тӗлӗнмелле. Ӑнатран улӑхать Антонский проход. Туррӑн ӑнать. Ай! Ай, Туринский проход! Ик-виҫ хут пуҫлатӑп ӗнтӗ ҫӗлеме кашнинчех пӳрнене йӗппе шӑтаратӑп. Тӗлӗнмелле ҫак, хӑй пӗчӗк ҫеҫ, ҫапах пӳрнене ыраттарать. Анатран улӑхать Абдунский проход. Туррӑн ӑнать Турринский проход. Шупашкар тӗлне ҫитсе... Здравствуй, хозяин! А, Сӑравӑс хозяин. Урхамӑн ҫут тытнӑ вӑл кӗнекемен сӑра ыйтать. Кам пӳртӗнче тӑратӑн эс кӗнекемен сӑра ыйтма? Ты чавалайся, а? Лайӑххине ыйтать тата. Уратта! А ты что? Ни с того ни с сего драться собираешься, что ли? Ара хам килте хама пӗтме пуҫларӗ. Тин пӗлтем купцашке ку, эп ӑна хам пек ухмах тесе. Малтан чиперех сӑра ыйтнӑ пек туйӑнчӗ. Ты каҫарах хӑй. Каҫарах хӑй тетӗп, пожалуйста. Я, я пӗлмен. Ты, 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 чего тыкаешь? Алибала? Чава, чава тет. Ай-ай, чавса пӑрахасшӑн-и ку мана? Эй, вырӑн-вырӑн вӗлеп каҫарса мана ҫурӑхнӑ ҫынна. Ма кӗнӗ-ха кунпа ман? Ух, йӗппе чӑна. Ты мӗн ыйтатхӑ эс? Ара, эп, эп, я, я пӗлмен. А, ты, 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 эс, чего? Эй, ухмахпа тем калаҫмалли пур тӑрсан-тӑрсан кайӑк Ну и балбес же ты! Ху пӗлместӗн эс нимӗн те. Дурак! Эс вара тукмак. Ну брось дурачиться, Василий Иванович. Ай-ай, ӑҫтан пӗлет ку ман ята? Василий Иванович, проводи-ка меня до Алексея Ивановича. Ара, Петӗрсем ӑҫта пурӑнать тесе ыйтать-ҫке ку. Мӗне-и? Хӑмла, хӑмла хуҫи-и? Ара, хӑмла хуҫи тете. Чего? Хӑмла хуҫи тете. А, да, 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 вот. Василий Иванович, я догадался, а? Алексей Иванович Щукова. А? Ага, Вилехов. Чего? Вилехов тетӗп, Вилехов масар ҫине каяхов. Чего, чего? Ого, чавсах, чавсах пытартӑмӑр. Ара, билет тетӗп, билет. Ура тӑсса выртахӑ, ва! Помер, значит. Помра, помра. А, царствие Царствие, царствие. А мӗн, мӗн ун вырӑнне халь Петр Алексеевича хӑмла, хӑмла хуҫи. А, Петр Алексеевич, сын его! А, сын, сын. А, Петр! А, Петр Алексеевич сӑмӑсем ав ҫавӑнта пурӑнаҫҫӗ. Где сосна? Сысна. Сысна мар вӑл, качака эс сысна. Ав ҫавӑнта тетӗп, ав ҫавӑнта. Крайньо, крайньо. Крайньӑпа юнашар исколотсӑм тӗлпе-тӗл. Мӑкӑлти, макӑлти, мӑкӑлти, макӑлти турукӑм. Шӗкӗрнекӗм, элекӗм вырӑсла хапха Ну, Спасибо, Василий Иванович. Сӑпсасӑхтӑр пуник ҫулсӑр ан тӳрленте. Еле догадался. Ну и потешный ты, а? Честный, честный, питӗ честный. Кайӑсун, тем тумалла санпа. Вот пулать пек тӗнчере этем. Ҫын чӑвашла та пӗлмест те, ҫын-и вӑл? Купца тата хӑйне хӑй. Эй, ҫын чӑвашла та пӗлмест. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Иванов. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовников. Таварсене пурсӑра та эпир питӗ Сергейпа паҫӑр калаҫнӑ питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек тӗлпулусемшӗн чыс та мухтав ҫак ӗҫе туса пыракан ҫынсене чыс та мухтав. Эпир питӗ савӑнатпӑр, ачапча нумай. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир палӑк уҫнӑ чухне каласа хӑварнӑччӗ. Пирӗн театр сирӗн сирӗн мӗнле калаҫ-ха Сирӗн ентешӗр мӑшӑрӗ Максимов Кошкинский ҫырнӑ пьеса тӑрӑх спектакль лартатпӑр тесе каланӑччӗ. Вӑл вӗри юллӑ ҫемҫе чун ятлӑ. Ун чухне вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Юбилей тӗлне, Константин Иванов юбилей тӗлне эпир вӑл спектакле пурнӑҫа кӑлартӑмӑр, ҫутта кӑлартӑмӑр. Унта эп сирӗн ял кӗрӳшне Максимов Кошкинскине вылятӑп. Пырса курӑр тархасшӑн. Питӗ маттурсем апла пулсан тепре пырса курӑр. Мӗн калас килет ӗнтӗ эпир 93-мӗш ҫулта театра килсен пирӗн ҫав Чӑваш академи драмтеатрӗн ҫав тери лайӑх йӑла пур. Пӗтӗм халӑх пуҫтарӑнсан эпир ҫӑвасене ҫӳретпӗр, хамӑр артистсене сума суса, асӑнса. Эпир килнӗ чухне 93-мӗш ҫулхине эпир Тани Юн вил тӑпри ӑҫтине пӗлмен те. Ваттисем пӗлнӗ пуль, но анчах та вӗсем ун чухне театрта ӗҫлеместчӗҫ. Аслисем, хӑш теприсем манса кайнӑ пуль, тупаймастӑмӑрч вил тӑприне, Тани Юнне. Халӗ эпир нумай, ну ӗнтӗ пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла эпир вӑл вил тӑприне шыраса тупрӑмӑр. Кашни ҫул сезон пуҫланиччен эпир вара ҫӑва ҫине кайсан ун вил тӑпри умӗнче яланах ӑна ҫитсе сума сӑватпӑр, асӑнатпӑр. Мӗн каласшӑн эп, сире те питӗ пысӑк тав ӑна сума суса асӑнса тӑнишӗн. Тав сире. Карачура. Карачуран кивӗ. Кивӗ, сылтӑм енче. Виҫҫӗмӗш масар тени эпир унта пултӑмӑр, ун ҫухалнӑ кунӗнче каҫтӑмӑр. Ун патне патне пыма питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен чӑтлӑх, ну, тупма пулать шырасан. Сергей сакӑсӑр выляймастӑнччӗ, саккине те пуҫҫаптарар та. А юрать. Каҫар-ха, Ани юн вилтӑпри пирки калаҫса кайсан. Ӑна вӑл Карачур ҫинчен те, вӑл Карачур выртать. Малтан унӑн памятники кӳлсе кайнӑччӗ. Памятник йывӑрччӗ, питӗ тӑратма йывӑр та пулсан те. Вара эпир унта кайрӑмӑр, пӑхрӑмӑр, анчах та хӑйсен тӑванӗсемсӗр пуҫне ҫакна тӗпӗнме пӗле каламалли тӑшмарӑмӑр йывӑртарах. Вара пирӗн Светлана Березкина лепрезерне, вара вӑл питӗ нумай тӑрӑшрӗ вӑл. Хула влаҫӗсене хутшӑнтарса вӗсем, вара ҫавна тирпее кӗртсе, памятник тӑратса ларса лайӑх тирпейлесе ячӗҫ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра унӑн вилтӑпри лайӑх. Мӗне илемлӗ курнӑ темелле, лайӑх курӑнса тӑрать ҫав пек. Ҫук, акҫан пек пулса Кошкинский маларах илет вӑл. Вара Кошкинскине пытарнӑ Богдан Хмельницкий урамне аллея пӗрле каламалла. Самый выдающий люди чувашской земли. Кунта вот Богдан урамне кӗрсессем пысӑк кладбище вот, а урамра та ҫул енче пӗтӗм паллӑ государство деятельсем, паллӑ поэтсем ҫанта пултаҫҫӗ. Максим Кошкинче нумай пулмасть эпӗ радиопа тӳрех те калаҫрӑм. Пӗр ҫын Михаил Терей Селев радиопа мана ыйту тӑрӗ. Вӑхӑтӗнче чӑнах та ҫав пек пулнӑ иккен. Максим Кошкинский килтӗ те питӗ мӗн туса кайнӑ, юхӑнса кайнӑ пулнӑ. Вара вӑл хаҫатра ҫырнӑ вӗсем, ҫавна хула пайӗсем вара тирпейленӗ. Халь унта чӑнласах та вӑл кладбищӗне хула пайӗсем нумай килет. Ӑна урӑхларах тумалла пуль, тирпейлӗ тумалла пуль. Здесь унта паллӑ ҫынсем пулаҫҫӗ. Вӑхӑтӗнче ҫав те пулнӑ шухӑш иккӗшне пӗрле пытарас тесе, ну, вӑл уже урӑхлама йывӑр ӗнтӗ вӑл ҫав пек. Потому что вӗсем Кошкинский маларах илекен статусӑн пысӑкрах пулнӑ ӗнтӗ. Таня вӑл ҫыхӑну ӗҫленӗ ӗнтӗ, ӑна Мускаров килчӗ кунта килсен вӑл хӑй те ҫавӑнпа та уйрӑм пулаҫҫӗ. А так вилтӑприсене пӑхса тӑраҫҫӗ. Енет творчество организацийӗн те, ҫуралнӑ кунӗпе те кайса тӑраҫҫӗ. Унта вара пирӗн ветерансем те, кам кинора нумай ӗҫленӗ, вӗсем халь пенсисем те кайра пӑхса асӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Вот сирӗн кунта хӑвӑр ентешсем пӗрле пӗлсен ҫав пек кӑтартма пултараҫҫӗ текен ҫынсем республикӑсемпе. Заключительным словом выступит, конечно же, наш глава Перселанского сельского поселения Валентина Владимировна Казамбаева. Я хочу выразить огромные слова благодарности от вот всех тех, кто сегодня здесь присутствует, именно жителей нашего поселения, всем нашим гостям. Мне было сегодня до такой степени приятно, то, что был такой интерес проявлен и к той деревне, в которой Таня ему родилась, и даже к тому месту, где уже нету дома, но это место, оно есть, где Таня родилась. И даже вот к тому, что какой интерес проявили к нашему музею, хотя не смогли вот мы его в полном объеме показать ввиду объективных причин. Большое вам спасибо за тот интерес, который вы к нам проявили. Я считаю, что сегодня у нас с вами зародилась как дружба определенная. И все эти тех событий, которые у нас предстоят в будущем, эта дружба будет продолжена. Я думаю, что мы не последний раз с вами встречаемся на нашей территории. В общем, хочу всем пожелать успехов, крепкого здоровья и до новых встреч. Вот эп каларӑм, Етӗрне ҫӗрӗнче нумай тӗл пулсем ирттернӗ, паллӑ киноартистсемпе те сирӗн патра нумай пулнӑ. Вот Нина Арсентьевна вӑл нумай ҫул хушши культура пайне ертсе пычӗ, халь билетчик ӗҫлет. Ҫавӑнпа та Етӗрнесене тав туса тата хӑйсен ӗҫне малашне тата ҫӳллӗ шая ҫитерсе кӑҫал эпир тунӑ ҫавӑн пек диск кӑлартӑмӑр. Чувашия кинематограф из века в век. Кунта хальхи тапхӑрта та ӗлӗкхи тапхӑрта кино ӗҫӗ темскер пулнӑ. Пирӗн архивистсем ҫавӑн пек паллӑ чаплӑ диск кӑларчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта эпир сире, Нина Арсентьевна, чун-чӗрен саламласа, ырӑ сунса, ӗҫсе мала ӑнса пыччӑр ҫак парне сунасшӑн. Питӗ пысӑк тав ку дисксемшӗн. Эпир ку дисксене библиотекӑсене валеҫсе паратпӑр. Вара пирӗн пӗтӗм район, пӗтӗм районти ҫынсем пурте чӑваш кинойӗн историне пӗлсе тӑрӗҫ, Тани Юн пирки, Максим Кошкинский пирки пӗлӗҫ. Эпир шантаратпӑр, эпир малалла питӗ паян мӗн каланисене итлесе ӗҫлесе пырӑпӑр малалла. Ҫакӑнпа ӗнтӗ паянхи тӗлпулу каҫӗ вӗҫленет тесе шутлатпӑр. Тавах сире пурне те ҫак уява хутшӑннӑшӑн. Килнӗ хӑнасене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Татах та нумай ытти мероприятисене килме ҫул такӑр пултӑр сирӗн. Ыран пирӗн ҫакӑнта концерт пулать, пурне те чӗнетпӗр концерта тухма.